10 citations. Thème: amour. 1. Il n'y a point d'amour sans un peu d'innocence. Albert Camus. Albert Camus, écrivain et philosophe français, a dit: Il n'y a point d'amour sans un peu d'innocence. Cette citation signifie que l'amour véritable est souvent associé à une forme d'innocence, de pureté et de simplicité. L'idée est que pour aimer vraiment quelqu'un, il faut être capable de voir au-delà des défauts et des imperfections, et d'accepter l'autre tel qu'il est, avec une certaine innocence et une ouverture d'esprit. L'innocence dans l'amour peut être interprétée comme une forme de confiance, de sincérité et de vulnérabilité qui permet une relation authentique et profonde. 2. L'amour est un enfant capricieux. Alphonse de Lamartine. Lorsqu'Alphonse de Lamartine dit « L'amour est un enfant capricieux », il veut dire que l'amour est imprévisible et changeant. Comme un enfant capricieux qui peut passer d'un sentiment à un autre sans prévenir, l'amour peut également être instable, volatile et difficile à contrôler. Cette citation souligne le caractère complexe et parfois irrationnel des sentiments amoureux, qui peuvent varier rapidement et sans avertissement. 3. L'amour est l'absence de jugement. Dalaï Lama. Le Dalaï Lama veut dire que l'amour véritable ne comporte pas de jugement. Cela signifie qu'aimer quelqu'un, c'est accepter cette personne telle qu'elle est, sans la critiquer ni la condamner pour ses actions ou ses choix. L'amour sans jugement est basé sur la compassion, la tolérance et le respect de l'autre. C'est une façon profonde de se connecter aux autres en reconnaissant leur humanité et en cultivant une relation empreinte de bienveillance et de compréhension. 4. L'amour ne nous sauve même pas de nous-mêmes. Voilà pourquoi l'homme est mortel. Daniel Pénac. Cette citation de Daniel Pénac souligne que l'amour ne suffit pas à nous sauver de nos propres défauts, de nos erreurs ou de nos faiblesses. Elle met en lumière le fait que même l'amour le plus fort ne peut pas empêcher l'homme de faire face à sa propre mortalité. En d'autres termes, l'amour ne peut pas nous protéger de notre condition humaine et de notre destin inévitable, qui est la mort. 5. L'amour véritable considère l'être aimé comme égal et libre. Edgar Morin. Cette citation d'Edgar Morin met en avant l'idée que dans un amour véritable, il est essentiel de considérer l'être aimé comme un égal, c'est-à-dire comme une personne digne de respect et de considération, sans chercher à exercer de domination sur lui. De plus, l'amour véritable doit permettre à l'autre d'être libre, c'est-à-dire de pouvoir agir, penser et exprimer ses opinions en toute liberté, sans être contraint ou oppressé. En résumé, cette citation souligne l'importance de la reconnaissance mutuelle, du respect et de la liberté dans une relation amoureuse authentique. 6. Amour et amitié, c'est la nuit et le jour. Jules Renard. Cette citation de Jules Renard, Amour et amitié, c'est la nuit et le jour, exprime une comparaison entre l'amour et l'amitié en les associant à deux moments opposés de la journée. La nuit est souvent associée à l'amour, avec son côté mystérieux, passionné et parfois sombre. L'amour peut être intense, tumultueux et parfois difficile à comprendre, tout comme la nuit peut être obscure et pleine de mystères. En revanche, le jour est souvent associé à l'amitié, avec sa lumière, sa clarté et sa chaleur. L'amitié est souvent vue comme un lien plus stable, plus lumineux et plus apaisant que l'amour. Comme le jour qui éclaire et réchauffe, l'amitié apporte soutien, réconfort et complicité. Ainsi,
Jules Renard utilise cette comparaison entre la nuit et le jour pour illustrer les différences entre l'amour passionnel et parfois tumultueux, et l'amitié stable et réconfortante. 7. On ne peut pas exister sans être aimé. Romain Gary. Cette citation de Romain Gary, « On ne peut pas exister sans être aimé », exprime l'idée que l'amour et l'attention des autres sont essentiels pour notre existence et notre bien-être. Selon l'auteur, le fait d'être aimé par les autres est crucial pour notre épanouissement et notre affirmation en tant qu'être humain. Il suggère que le sentiment d'être aimé et apprécié par les autres est nécessaire pour se sentir pleinement vivant et pour trouver un sens à notre existence. En résumé, Romain Gary met en avant l'importance des relations humaines et de l'amour dans notre vie. 8. Le seul vrai amour vous vient en coup de foudre. Graham Greene. Lorsque Graham Greene dit que « le seul vrai amour vous vient en coup de foudre », il fait référence au concept du coup de foudre, c'est-à-dire le fait de tomber amoureux de manière soudaine et intense. Selon lui, le véritable amour, celui qui est authentique et profond, se manifeste de manière instantanée et irrésistible. Greene suggère que ce type d'amour est rare et précieux, et qu'il se distingue des autres formes d'affection ou d'attachement. En résumé, pour Greene, le vrai amour se révèle de manière fulgurante et inattendue, transformant la vie de ceux qui le vivent. 9. Ne pas oublier en chemin que l'amour est la clé de la vie. Jean Gastaldi. Cette citation de Jean Gastaldi, « Ne pas oublier en chemin que l'amour est la clé de la vie », signifie que l'amour est un élément essentiel et fondamental de notre existence. Elle nous rappelle que l'amour, sous toutes ses formes, amour romantique, amour familial, amitié, bienveillance, est ce qui donne du sens et de la valeur à notre vie. L'auteur nous invite à ne pas perdre de vue l'importance de l'amour dans notre parcours, à le cultiver et à le préserver tout au long de notre chemin. 10. Dans le monde on plaint ceux qui tombent du fait des honneurs, des grandeurs. Mais la grande infortune, c'est de tomber des hauteurs de l'amour. Laure Conant. Cette citation de Laure Conant met en lumière une idée profonde sur les différentes formes de chute que l'on peut connaître dans la vie. Elle souligne que souvent, la société prend en considération et compatit avec ceux qui perdent leur statut social ou leur renommée, symbolisée ici par les « fêtes des honneurs », des grandeurs. Cependant, l'auteur souligne que la véritable tragédie réside dans le fait de perdre l'amour, représenté par les « hauteurs de l'amour ». En d'autres termes, Laure Conant met en avant l'idée que la perte de l'amour, de relations profondes et significatives, peut être plus dévastatrice et difficile à surmonter que la perte de prestige social ou professionnel. Cette citation souligne ainsi l'importance des liens affectifs et émotionnels dans nos vies, et met en garde contre le danger de négliger ou sous-estimer l'importance de l'amour et des relations humaines dans notre quête de succès et de reconnaissance sociale. Avez-vous aimé la vidéo? Si oui, mettez un pouce vers le haut. Cela aidera la chaîne et aidera les autres à la trouver. Nous ajoutons plusieurs nouvelles vidéos quotidiennement. Abonnez-vous pour ne rien manquer.